Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntawm no kuv yog Suav Xyooj. Hnub no kuv yuav los tham txog tus mob ntshav qab zib. Tus mob ntshav qab zib no yog ib tug mob uas tshwm sim los vim peb cov ntshav muaj thaj nab tas los yog hais tias cov qab zib ntau kawg li pos kas tib lawm, uas nws tshwm sim los ntawm ntau xam hej los thiab. Xws li qhov thib ib no yog tshwm sim los ntawm kev uas yus tau noj tej yam khoom qab zib, haus dej qab zib ntau uas mus xab xum tej nab tas thiab glucose ntau ntau rau hauv yus lub cev, yuav rau yus cov hormone insulin tsis xam maj kam cas tau cov nab tas no kom mus ua phaj las ngas kom tas, yuav ua rau yus muaj ntshav qab zib ntau ntau rau hauv yus lub cev, ces ua rau yus cov ntshav tsis zoo thiaj li ua rau yus muaj mob muaj nkeeg. Qhov thib ob yog tshwm sim los vim peb tsis ob kam las kais thiab peb lub cev no xwm xum, peb ho tau noj tej yam khoom qab los yog hais tias peb lub cev no ho muaj khais mas ntau ntau, kuj tuaj yeem ua rau peb cov xeus cuj laam tsis xam maj qhib tos txais cov hormone insulin ntawm peb tus pos los mus phau pham cov nab tas hauv peb cov ntshav, ua rau peb muaj cov ntshav qab zib no siab siab nyob rau peb lub nrog cev tau thiab. Qhov thib peb yog tshwm sim los ntawm peb tus pos ua hauj lwm tsis tau lawm, tsim tsis tau cov hormone insulin los mus phau pham cov nab tas nyob rau peb cov ntshav, thiaj li ua rau peb muaj mob ntshav qab zib los yog hais tias muaj cov nab tas siab siab nyob rau peb cov ntshav. Yog li ntawd cov niam cov txiv, leej twg uas muaj tus mob ntshav qab zib no lawm, koj yuav muaj tus a kas xws li nram no, nej li nab nab phwb khwb loj loos uas nej tsis paub xam hej, nej tej tes tej taw tsaug tsaug tsis muaj zog, nej sab sab nkees nkees, thiab nqhis nqhis dej, xav haus dej tas li xwb, thiab nej yuav mus tso zis thaum hmo ntuj ntau ntau zaus, thiab nej yuav xam kej puas tau tias nej cov zis ua ua npua thiab muaj muaj kab muaj ntsaum tej los ntsauv. Muaj tej tug thaum koj muaj mob ntshav qab zib lawm, koj tsis qab los noj mov yuav rau koj yuag yuag, peb hu ua npau vam heeb. Ho tej tug nab nab phwb khwb muaj khais mas ntau ntau, peb hu ua npau vam piaj. Tshwj xeeb tshaj plaws tus npau vam piaj no yog thaum koj muaj ib qho nqaij to nyob rau ntawm koj tej tes tej taw lawm, yuav ua rau nws zoo nyuaj heev. Yog koj tsis kho yuav ua rau koj muaj teeb meem ntau tsav ntau yam xws li ua rau koj lub raum xwb, ua rau koj lub plawv tsis muaj zog, ua rau muaj ntshav siab ntshav nce taub hau, yuav rau koj mob tuag tes tuag taw, pes a ma phaj a ma phwj tej no. Yog li ntawd nws yog ib qho uas tsim txom thov las mas yus tus kheej thiab tsim txom thov las mas yus lub siab kawg nkaus. Yog li cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv, yog leej twg uas twb siv siv tshuaj luam thiab ho haus tshuaj ntsuab tej los kuj pab tsis tau nej kom zoo tu qab ntawm tus mob ntshav qab zib no. Txhob ua siab deb, kuv muaj ib hauv tshuaj yuav los mus kho nej tus mob ntshav qab zib no kom zoo. Xws li hauv tshuaj no nws yuav muaj li peb taub ntawm no. Taub thib ib yog noj mus ntxuav tej xam khe mis xam phib nyob rau hauv koj lub nrog cev kom tawm los pov tseg. Taub thib ob yog noj mus tua cov kab mob uas los mus tham lais koj tus pos thiab pab rau koj li phum khub kas kom muaj zog, xam maj tiv thaiv tau cov kab mob uas yuav los mus koj kuam ntawm koj lub cev. Taub thib peb yog noj mus kho rau koj tus pos kom koj tus pos sawv tau rov qab los ua hauj lwm pos kas tib, rov qab los tsim tau cov hormone insulin mus phau pham cov nab tas hauv koj cov ntshav, kom koj tsis txhob muaj nab tas ntau ntau nyob rau koj cov ntshav thiaj li yuav ua rau koj zoo tau tu qab ntawm tus mob ntshav qab zib no. Yog li ntawd cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg, yog leej twg xav tau xus tshuaj ntawm no mus kho koj tus mob kom zoo los pos kas tib, txhob ua siab deb, hu xov tooj tuaj rau kuv tus xov tooj uas nej pom nyob rau ntawm nab co ntawm no. Kuv txaus siab nrog nej pw xam xa xus tshuaj ntawm no tuaj rau nej kho nej tus mob kom zoo. Yog li ntawd hnub no kuv Suav Xeem Xyooj tsuas los ntsib nej sawv daws li no xwb, mam sib ntsib dua.